Jest całkiem spore grono osób tworzących lub chcących tworzyć muzykę, które nie mają zamiaru podążać ścieżkami wytyczonymi przez innych. Są tego różne powody, mniej lub bardziej uświadomione. Bitwig Studio nie jest programem tak popularnym jak na przykład Ableton Live i choć w kilku obszarach może sprawiać wrażenie jego alter ego, to w praktyce jest zupełnie innym środowiskiem, wręcz idealnym dla tych, którzy cenią indywidualizm. Bitwig Connect 4x12 przeznaczony jest przede wszystkim do współpracy z programem Bitwig Studio, ale to także uniwersalny interfejs audio MIDI i kontroler MCU. Zapraszam! Tomasz Wróblewski, 0db.pl. Raz w tygodniu, a zwykle częściej, na ogół we wtorki i piątki, znajdziesz tu nowe testy, prezentacje, felietony, rozmowy, dekonstrukcje i wszystko inne związane z szeroko rozumianą produkcją muzyczną i muzyką. Zachęcam do subskrypcji, polubień i komentowania, a także do odwiedzenia mojej strony z kursami wideo pod adresem 0db.pl oraz zapoznania się z moją muzyką na stronie panteras.bandcamp.com. Urządzenie prezentuje się olśniewająco. Jest ciężkie, całkowicie metalowe, świetnie leży pod ręką, wszystkie przyciski są odpowiednio twarde, a encoder pracuje płynnie i wręcz zachęca do tego, by nim kręcić. A jest czym, bo w trybie przewijania scroll pozwala nie tylko na przemieszczanie kursora i skalowanie widoku w miejscu jego ustawienia, ale też na działania połączone, czyli przesuwanie z powiększaniem. Ten ostatni tryb uruchamia się dwukrotnym stuknięciem i przytrzymaniem palca na encoderze. Absolutnie genialne, ale tylko w programie Bitwig Studio. W tej samej aplikacji po przejściu w tryb Bitwig encoder umożliwia sterowanie dowolnym parametrem podlegającym kontroli MIDI. Wystarczy ustawić na nim kursor myszy. Podświetlenie encoderem przybiera wówczas kolor danego parametru, jednocześnie prezentując jego aktualną wartość. Po raz kolejny powiem, absolutnie genialne. Idźmy dalej. Chcąc sterować tylko jednym wybranym parametrem, bez konieczności stałego wskazywania go myszką, dwukrotnie stukamy encoder i z menu pod prawym przyciskiem wybieramy Center Dial. Gdy teraz wciśniemy przycisk z logo Bitwig, możemy zmienić tę konkretną wartość. Podwójne stuknięcie po wskazaniu parametru ma jeszcze jedną funkcję – przywracanie jego wartości domyślnej. Rzecz jasna, encoder można zastosować także do zapisywania automatyki aktualnie wskazywanych parametrów, choć tylko jednego w danym momencie. Aktywujemy nagrywanie, a następnie wybierając parametr, dokonujemy jego zmian encoderem, bez żadnego klikania. Każdy zapisuje się na oddzielnej linii automatyki i będzie podlegał zarejestrowanym zmianom w trakcie odtwarzania. Krzywę tej automatyki możemy w razie potrzeby poddać odpowiedniej edycji. Muszę przyznać, że funkcjonalność polegająca na tym, że wskazujemy parametr, a następnie encoderem zmieniamy jego wartość, jest wielce uzależniająca. Kto raz tego spróbuje, może już nie chcieć wracać do normalnej edycji typu kliknij i rusz. Tak to działa w ramach programu Bitwig, ale Bitwig Control jest też kontrolerem w trybie Mackie Control Universal MCU. To oznacza, że w każdej aplikacji audio kompatybilnej z tym protokołem sterowania może obsługiwać podstawowe funkcje napędu: start, stop, nagrywanie, zapętlanie, włączenie, wyłączenie metronomu i aktywowanie trybu zapisu automatyki. Co więcej, każdy z przycisków wysyła komunikaty MIDI Sysex, więc pojawia się możliwość użycia ich do stworzenia własnych map funkcjonalności. Zobaczcie, ile czasu poświęciłem na opis Bitwig Connect, a nawet nie doszedłem do jego zasadniczej funkcji, jaką jest bycie interfejsem audio i MIDI. Ma on ogółem 4 wejścia i 12 wyjść analogowych, co zresztą jednoznacznie sugeruje jego oznaczenie. Także i w tym przypadku wiele rzeczy wymyka się standardom, bo na przykład wejścia 3 i 4
oraz wyjścia od 9 do 12 wyprowadzono pod postacią niesymetrycznych gniazd TS 3,5 mm. Oprócz obsługi standardowych sygnałów liniowych z poziomem maksymalnym do plus 12 dBu, akceptują one napięcia stałe, co pozwala wykorzystać je w standardzie CV Gate 1 V na oktawę, bez potrzeby kalibracji poziomu. Można ich użyć do zmian parametrów np. w systemach modularnych czy syntezatorach wyposażonych w tego typu gniazda. Rzecz nie jest niczym nowym, bo są na rynku dedykowane interfejsy MIDI-CV, ale i jest też kilka interfejsów audio mogących obsługiwać głównie wyjścia z częstotliwością od 0 Hz, pozwalając transmitować napięcia stałe. Ale w Bitwig Connect jest to bardzo zgrabnie wplecione w jego ogólną funkcjonalność. Sam interfejs współpracuje z komputerem przez USB-C, tą drogą otrzymując też zasilanie. Większością jego funkcji można sterować miejscowo przyciskami na obu panelach, ale wygodniej będzie korzystać z dedykowanej aplikacji dla komputerów Windows, Mac i Linux, bo Bitwig od samego początku jest Linuxo-przyjazny. Wejście mikrofonowe jest tylko jedno, a regulacji jego czułości oraz włączenia napięcia fantomowego można dokonać tylko wtedy, gdy w gniazdku XLR znajduje się wtyczka XLR. Jeśli nie ma tam żadnej albo jest wtyczka 6,3 mm, wówczas można przełączać tryb między liniowym oraz instrumentalnym. Wejście 2 jest tylko liniowe bądź instrumentalne, a pozostałe już tylko liniowe. Wejścia 3-4 przełączamy między trybem audio oraz CV, mając dostęp do zwiększenia czułości o 12 dB w przypadku słabszych sygnałów, np. z instrumentów elektrycznych, takich jak gitara czy bas. Tryb CV na wejściach aktywuje filtrację wszechprzepustową wyrównującą fazę dla składowej stałej. Zarówno wejściom, jak i wyjściom TS 3,5 mm towarzyszą diody sygnalizujące obecność sygnału. Ma to znaczenie wobec braku regulacji poziomów na tych gniazdach, pozwalając stwierdzić, czy w ogóle coś wchodzi i wychodzi. Ponadto w samej aplikacji sterującej znajdziemy klasyczne mierniki. Główne wyjścia monitorowe wyprowadzono na gniazdach 1-2 z regulacją poziomu encoderem lub regulatorem w aplikacji, monofonizacją, przyciszaniem o wartość ustawioną kontrolką DIM i przełączaniem na inne wyjście 3-4 lub 7-8. To ostatnie jest wyjściem słuchawkowym zdolnym napędzić nawet najbardziej oporne przetworniki, jak choćby Oribus Sierra. Może ono pełnić rolę wyjścia dla monitorów alternatywnych z niezależną regulacją poziomu w zakresie plus-minus 12 dB. Interfejs ma funkcję monitoringu bezpośredniego, pozwalając odsłuchiwać sygnały z wejść 1 i 2 na monitorach głównych i słuchawkach z dowolnie ustawionym poziomem i proporcjami. Bitwig 4x12 pracuje z 24-bitową rozdzielczością i próbkowaniem do 192 kHz. Zakres dynamiki wejść 1-2 opiewa na 109 dB bez względu na tryb wejścia. Przy normalnym wysterowaniu wejścia mikrofonowego poziom zniekształceń nieliniowych oscyluje wokół minus 90 dBFS i rośnie wraz ze wzrostem czułości. Tory audio bez problemu pracują z częstotliwością do 40 kHz dla próbkowania 96 kHz, a brzmienie przedwzmacniacza mikrofonowego może się spodobać tym, którzy ponad sterylność przedkładają soniczne ciepło. Za konwersję analogowo-cyfrową i cyfrowo-analogową odpowiadają przetworniki AKM AK4458 oraz AK5552. Rolę przedwzmacniacza mikrofonowego powierzono układowi Burr Brown PGA2500 wraz z kontrolerem czułości PGA2311, a nad całością pracy interfejsu czuwa mikrokontroler XMOS. Bez względu na częstotliwość próbkowania, minimalne opóźnienie, które można ustawić dla interfejsu Bitwig Connect 4x12 w programie Reaper w trybie postojowym na komputerach Mac, wynosi około 3,5 milisekundy na wejściu i tyle samo na wyjściu. W przypadku Windows można zejść nieco niżej. Bardzo przyzwoicie jak na taką liczbę wejść i wyjść. Latencja znacząco lepiej prezentuje się we współpracy z Bitwig Studio, co poniekąd jest zrozumiałe.
Ustawiając najniższy dostępny w komputerze Mac bufor 32 sample i częstotliwość próbkowania 96 kHz, możemy liczyć na opóźnienie postojowe 0,33 milisekundy. Podczas uruchamiania Bitwiga program automatycznie rozpoznaje interfejs i przypisuje go także jako kontroler oraz interfejs MIDI. W tym wypadku wejścia i wyjścia w formacie DIN5 dostępne są za pośrednictwem znajdujących się w zestawie przejściówek. A skoro o tym mowa, wszystkie dodatki jak efektowne kable USB i kable krosujące 3,5 mm zapakowano w ekologiczne woreczki, a w pudełku znajdziemy też kilka gadżetów pod postacią nalepek. Nie można zapomnieć o dostępnej pełnej wersji Bitwig Studio Essential oraz różnych dodatkach w ramach Bitwig Circle. Współpraca z Bitwig Studio jest wzorcowa. Zobaczcie, wskazuję ścieżkę, w tym wypadku audio, jako jej wejście wybieram port mono lub stereo, a jako wyjście szynę master, gdy będę miksować w Bitwigu, lub dowolny port interfejsu, gdy miksu chcę dokonywać na zewnątrz. Tutaj też ustawiam czułość wejściową, przełączam instrument, linia i aktywuję napięcie fantomowe, gdy używam mikrofonu pojemnościowego. Działanie interfejsu jako kontrolera pokazałem już wcześniej. Jedna rzecz wymaga poprawki. Po wskazaniu metrum i poruszeniu kontrolerem program się zawiesza i wymaga ponownego rozruchu. Nic wielkiego wobec wszystkich tych fascynujących rzeczy oferowanych przez Bitwig Studio. To nie jest tylko program DAW, to całe, w pełni modularne środowisko twórcze, w którym wszystko można sterować wszystkim, a funkcjonalność programu wielośladowego lub wyzwalacza klipów jest tu swego rodzaju zwieńczeniem całego procesu kreacji. I w tym kontekście obsługa z poziomu kontrolera to wręcz rewolucyjne rozwiązanie znacząco przyspieszające pracę. Jeśli ktoś korzysta ze sprzętu ze sterowaniem napięciowym, to Bitwig Connect wraz z Bitwig Studio, który do napięciówki ma wszystko, tworzą kompletny system do kreowania dźwięków wyobrażalnych i niewyobrażalnych. 2 wejścia i 4 wyjścia CV dostępne od razu i to na czołowym panelu interfejsu powinny usatysfakcjonować każdego miłośnika tego typu konfiguracji. Tylko jedno wejście mikrofonowe to jednocześnie za mało, jak i w sam raz. Wszystko zależy od zastosowań. Powiedzmy sobie wprost, cała koncepcja Bitwig jest ukierunkowana głównie na potrzeby eksperymentatorów, twórców szukających nowych rozwiązań, osób nie bojących się nieszablonowych konfiguracji. I w tym interfejsie to doskonale widać, słychać i czuć. Ponadto jest ekstremalnie solidnie zbudowany i wykonany. Jego parametry plasują go w szeregu urządzeń profesjonalnych, a funkcjonalność jako podstawowego kontrolera MCU poszerza zakres zastosowań. Nie pozostaje nic innego, jak tylko trzymać się 0 dB.